El gobernador Silvano Aureoles durante todo el fin de semana, lo que fue viernes, sábado y domingo, estuvo de gira por varios municipios del estado. Desde hace varios días el gobernador, a evento público que se presenta, tiene que aguantar una serie de descalificaciones, de señalamientos y de groserías que supuestos miembros de la CENTE le dirigen. Tiene que andar aguantando eso y que le griten, y en algunas ocasiones hasta lo han querido agredir. No lo han podido, pero lo han querido agredir. En Aguililla, el gobernador del estado, que estuvo también presente este fin de semana, dijo, bueno, pues ya estuvo con esta gente que nada más está moleste y moleste. ¿Y qué les dijo el gobernador del estado en Aguililla? Durante el discurso que dirigía en un evento que se tuvo, en el cual también, por cierto, anunció el gobernador que se estarán ya gestionando recursos para lograr la construcción de la presa El Ancón. Esto, comenzar el próximo año a construirla. Esta infraestructura va en apoyo de productores agrícolas de toda la región. Además hizo otro compromiso, en un periodo de 60 días entregará el centro de salud, edificación que estará equipada y con personal altamente capacitado. También instruyó para revisar proyectos técnicos para la construcción de una biblioteca. El gobernador aprovechó su visita para entregar apoyo de canasta básica y equipo deportivo. Pues bien, estaba él haciendo su alocución, aquellos grite y grite necedades, y el gobernador durante su discurso les dijo a los miembros de la CENTE, les señaló algo. Esta gente que se pone tan sabrosa a defender la educación pública, según ellos, tienen a sus hijos en escuelas privadas. Mienten, son una bola de mentirosos que le mienten a la gente. Les dice, a esos maestros no los queremos en las aulas, y tiene razón. Y además les dice algo que yo lo he dicho siempre y lo voy a seguir repitiendo porque es así. Lo único que están defendiendo esta gente de la CENTE es su cheque. Nada, eso de que la educación pública y que se va a priorizar, esas son puras. Lo único que están defendiendo es el cheque, y aquí se los dice así de clarito, se dirige a la CENTE Silvano Aureoles. Pues resulta que en Michoacán ha crecido 3 veces comparado con la media nacional la educación privada, porque hasta ellos mandan a sus hijos a escuelas particulares, porque ni ellos se tienen confianza. Por eso no se puede seguir así, y además se mueven con puras mentiras todo el tiempo, le mienten a la gente. Así, esos maestros no los queremos en el aula, no educan, engañan y le mienten a la gente. No, por eso ahí no vamos a dar ni un paso atrás. Vamos a arreglar todas las escuelas y vamos a mejorar la educación en Michoacán por el bien de nuestras hijas e hijos. Estos, los que andan defendiendo, es su chamba, son sus lanas, sus bonos, porque ellos por lo menos tienen una quincena mensual, su quincena asegurada, y a eso se dedican. Pero pronto se va a acabar esto en Michoacán. Además no cumplen. Ayer quedamos que íbamos a trazar una ruta de diálogo, entendimiento, y véanlos cómo se comportan. Así no se puede. Pero ni un paso atrás, queridos amigos de Aguililla, vamos a arreglar la educación en Michoacán, tope en lo que tope.